selle ukse kaudu siis andsid ära oma töötõendi, läbisid metallidetektori nagu lennujaamas, läksid tööle. Ja samast uksest siis väljusid ka need kinnipeetavad, kelle karistusaeg oli juba läbi, vabanesid. Selle suure värava taga on järgmine uks, selle kaudu siis sisenesid vanglasse külalised, kes läks lühiajalisele, kes läks pikaajalisele kokkusaamisele. Aga juttu kokkusaamistest räägime kõige lõpus, selle jätame magustoiduks, siis on aeg juba armastusest ka veits rääkida. Ja see sama auks väike toob meid täna teiega vabadusse tagasi ka. Siin on siis transpordipääsla ja siin kontrolliti kõik transport üle. Ja vahel, kui julgeoleku osakonda laekus vastav info, siis olid ka narkokoerad siin kohal. Kontrolliti transport üle. Ja oli olemas selline seade. Lavendel nimetati. Selle mööda.
väikse kaldega ja see tähendab, kui mõnel kinnipeetaval see närvikava üles ütles, kevadel, sügisel, siis paigutati sinna pimedasse, seoti voodipülge kinni ja oodati, millal mingi korraldus tuleb. Mõnda lihtsalt karistati sellega, et mitmeks päevaks pandi sinna pimedasse ja ta sai aru, et on päev ainult selle järgi, kui toodi toit. Kui toodi. Ja kunagi sügaval Vene ajal veel kasutati neid kambreid sellele eesmärgil, et kui mõnel kinnipeetavalt oli vaja kätte saada mingi info, mingi ülestunnistus, priznanie, siis väike vestlus toimus seal kambris. Peale seda vestlust siis pesti survepesuga kõik see kamber puhtaks, sellepärast see põrand ongi kaldega. Koridori põrandasse on ehitatud äravoolutoru, plaadid on peal, et saaks liikuda. Nii et igaüks oma fantaasiaga võib siia juurde mõelda, kuidas seal vesteldi. Ma arvan, et kõik saavad aru. Kunagi veel siin hoones oli selline karistusmeetod, kui pikemat aega siin hoones olid mingid rahutused, siis hommikusöögiks oli kinnipeetavatel soolakala. Ja mitte selline, nagu meie oleme harjunud sööma, et poest ostsid, panid leivale, nautisid, aga kus oli ikka selline paks soolakiht peal ja terveks päevaks, vahel ööpäevaks lülitati vesi välja. Igal kambril on topelt uksed, 2 ust. Sisemised on trellid, välimine on metallvärav. See on turvameetmed, security vist. Kui valvur tegi metallvärava lahti, et kinnipeetaval ei oleks kohe võimalust kallale tulla. Aga sisemised trellid ei päästnud valvurit, kui kinnipeetav otsustas oma uriini või mustaga loopida. Ja see oli täitsa tavapärane. Двойные двери, внутренняя решетка, наружная металлические ворота. Это безопасно, что открыл ворота, чтобы не напал. А внутренние решетки не спасали охранника, если заключенный решил кидаться мочой или калом. Это было обыденно. Siis välisuksel on selline uksesilm, käib sellise metallplaadiga nagu riiviga kinni ja valvur pidi pidevalt jälgima, mis nendes kambrites toimub, kuna siin hoones oli kõige rohkem enesetappe, kehavigastusi, в этом здании было больше всего членовредительств, самоубийств, всего такого. Ja oli ka juhuseid, kui see plaat eest ära võeti, lendas sealt metall ora välja, hea kui valvur eest ära jõudis hüpata, siis igal uksel on selline lahti käiv luuk, toiduaukudeks nimetati, karmuški. Läbi nende aukude siis 3 korda päevas jagati kuum toit kambritesse, termostega toodi sööklast. Ja samuti tutvustati mingeid dokumente. Ja üks arvestusosakonna töötaja naisterahvas pani paberi sinna luugi peale, hoidis 2 poolt sedasi kätega kinni, et kinnipeetav ära ei võtaks. Ja ei pannudki kohe tähele, šokiseisund. Kinnipeetav žiletiga tõmbas tal kõik käed puruks. Nii et nüüd lähme vaatame kõik selle huvitava oma silmaga üle.
vaatame. See on võt see. Сейчас мы пойдем в темную половину. Это построили в советское время, там камер побольше. А это уже пристроили, это было пристроили в солнце время. Siin on 2 erinevat tiiba. Kohe, kuhu me lähme pimedasse, see oli Vene ajal veel ehitatud, aga Eesti aega ehitati see tiib juurde, siin on väiksemad kambrid, aga seal pimedal poolel on palju suuremad kambrid. Siin kambrid, siin poolel võis olla 4-6 kinnipeetavat ühes kambrid, teisel korrusel. Esimesel korrusel mõlemad tiibad on üks kambrid. Aga teisel poolel, seal võis kinnipeetavat üle 20 tugevalt. Давали наказание здесь, в здании на 2 этаже, они отсюда выходить не имели права. Ну, если только, конечно, на центральную больницу в Таллин, если со здоровьем что-то, или когда освобождались. Магазин приходил сюда, библиотека сюда приходила, некоторые учились в школе, и вот учителя приходили, давали uroki и kaplan. Need kinnipeetavad, kes siin teisel korrusel kandsid karistust, need siit väljuda ei tohtinud, võisid väljuda ainult Tallinna vanglate keskhaiglasse, kui tervisega tõsine probleem oli. Või siis vabanesid. Kauplus käis siin koha peal, raamatukogu käis koha peal, mõned käisid koolis, siis õpetajad käisid, andsid siin tunde, kaplan käis, aga mina kutsusin teid siia selle maali pärast. See on ühe kinnipeetava maalitud. Siin on isegi tema nime tähki näha. Vladimir Kulja. Ja mis huvitavat oli tema maalides, kui ta maalis inimesi, nende inimeste silmad tundusid nagu elusal inimesel. Ja kusjuures ta ei olnud kunstnik, ta oli narkomaan. Ja kui ta oli kaines olekus, tema maalid olid jah ilusad, aga mitte midagi sellist iseäralikku. Aga kui ta oli narko uimas, siis midagi enneolematut tuli seal pintsli alt. 5 päeva nädalas me üritasime teha kõik, anda endast parima, et ta narkootikume kätte ei saaks. Nagu kinnipeetavad ise rääkisid, et esmaspäevast reedeni on neil vabad päevad, kuna siis on maja mente täis. Aga laupäev, pühapäev on neil tööpäevad, kuna siis on plats mentidest tühi. Et esmaspäeval tulime tööle, vaatame, vau, ilusad maalid, selge, hakkame oma tööga otsast pihta. Mina töötasin siis 4. eluosakonnas ja see kinnipeetav istus minu juures. Ja ükskord tulid mulle kabinetti kinnipeetavad ja ütlesid, et Maria, too mõni foto, et laseme sulle ka maalida kingituseks. Kade ma ei olnud, ma tõin oma tütre foto, see üle 20 aasta ripub mul seina peal. Ma saadan edasi telefoni, siis näevad kõik. Võite vaadata siis, mis seisus ta oli, kui ta seda maalis. Oleks ma selle maali vastu võtnud nagu kingituse, see oleks tähendanud seda, et mingi aeg nõutakse minult mingit vastuteenet. Если бы я приняла эту картину как подарок, то по тюремным законам это значило, что от меня в какое-то время что-то потребуют. Но я, как все женщины, похитрее была. Я договорилась с отделом безопасности. Через них эта картина вышла на свободу. И через них я в магазине, в тюремном магазине купила 2 блока сигарет и заплатила за эту картину. Хотя это действие тоже противозаконное, но этим занималась отдел безопасности. И, так сказать, мои руки почти остались чистые. Единственная картину заимела. Oleks ma selle maali võtnud, seda ma juba ütlesin, mingid vastuteened oleks nõutud. Mina pöördusin julgeolekuosakonda, siis see oli meil vanglas kõige tähtsam osakond. Nende kaudu sain selle maali vanglast välja ja nende kaudu ostsin vanglakaupluses 2 plokki suitsu ja maksin selle maali eest ära. Olgugi, et see tegevus on ka seaduse vastane, aga sellega tegeles julgeolek, mitte mina otse. Julgeolekul oli rohkem õigusi, ütleme.
Alguses muidugi kinnipeetavad ei tahtnud seda maali vastu võtta, seda maksu vastu võtta, kuna selline võimalus kaob käest, aga kaua nad ka ei vaielnud. Nad teadsid, et kui mina endast välja lähen, siis ma hakkan metsikult vene keeles ropendama. Mulle õudselt see meeldis, mul siiamaani meeldib kusjuures. Ja siis nad üleliia mind ei torkinud, ei vaielnud, kuna nad kunagi ei teadnud, kui mina oma suu lahti teen, mis sealt tulema hakkab. Вначале, естественно, заключенные не хотели принимать оплату сигаретами вообще, ну и вообще оплату, что такая возможность пропадает. Но сильно они тоже не спорили, потому что они знали, что если я из себя выхожу, то я начинаю бешено по-русски материться. Мне это ужасно нравилось, мне до сих пор нравится. И поэтому они лишний раз старались меня не трогать, потому что они никогда не знали, если я свой рот открою, что оттуда сыпаться начнет. А бывало, что я очень ядовито умела говорить. Это, наверное, дар такой, а? Я что-то раньше не задумывалась. Сейчас мы с вами спустимся по одной лестнице. Пожалуйста, очень осторожно. Очень неудобная лестница. Там каждая ступенька разной высоты и разной ширины. Она специально такая построена, что когда заключенный двигался по этой лестнице, чтобы у него не было возможности спешить. Nüüd me lähme ühest trepist alla ja palun kõigil olla väga ettevaatlik, sellepärast et seal on iga aste erineva kõrgusega, erineva laiusega ja kui kinnipeetav liikus mööda seda treppi, et tal ei oleks võimalust kiirustada, see on nimelt selliseks ehitatud. Ja kellel on valgust, oleks tore välja võtta. Me lähme pimedasse. У кого есть? Под наклоном. Да, что здесь и беседы проводилась. Так они всегда темные? Нет, две камеры только особенные. Эти буйные наказывали. Или морг. Когда в этом здании труп был, так первым делом сюда приводили. Так, вы можете ходить здесь по коридору, смотреть на камеры. Заходите в камеры, смотрите. В многих камерах написано, нарисовано на стенах. Интересно. А выйдем мы оттуда. Я буду в конце коридора вас ждать, там ориентируйтесь на мой свет. Но не переживайте, здесь никто не заблудится, потому что здесь все круговую. Если прошли даже в тот коридор, вы выйдете к выходу. Siin olid need pimeruumid, можете спокойно наступать, не переживайте, я со своим весом здесь спокойно. Siin olid need pimeruumid, ehk suurlugurid, kui siin hoones oli lassid esma joonistatud pilte peale. Nii et, aga ärge kartke ära eksida, siin on kõik ringi jätad võimalik. Kui teete ringi peale, jõuab rääkida ära.
Зачкна, выключи все. Здесь было тепло, хорошо, было центральное отопление пошли. Алло! Все, пошли. Вот тут они гуляют. Да, пошли. Выходи, Руслан, давай. А? Пойдем сейчас выйдем, посмотрим, вышли. Так, каждый проверит своего соседа, все ли вышли, никто не потерялся. Говорят, естественный отбор, если кто в тюрьме потеряется. Räägitakse, kui keegi vanglas ära kaob, see on loomulik kadu, aga meil selline suur seltskond, me ei hakka täna laristama. Oli küsimus põgenemiste kohta. Jah, omal ajal neid põgenemisi ja põgenemiskatseid oli väga palju. Eesti aegu neid oli palju vähem. Minu ajal 2 kinnipeetavad lasid ennast töötsoonis metallahju sisse keevitada ja said väravast välja niimoodi. Pikka pidu neil ei olnud väljas, paari päeva pärast leiti nad kusagilt baarist juuades peaga üles. Vene ajal üks kinnipeetav ehitas töötsoonis endale lennuki ja ta vedas kihla pari teiste kinnipeetavatega, et ta lendab üle müüri ja kus juures ta võitis selle kihlveo. Jah, üle müüri ta lendas mitte kaugemale, aga kihlveo ju võitis. Ja siis minu ajal kinnipeetavad teises eluosakonnas kaevasid maa-alust tunnelit. Ja teie buss seisab niimoodi ja niimoodi ju sõiduteele seisavad kohe eluosakonnad, kohe lähme elutsooni näete. Ja seal mõned meetrid kaevad ja oled väljas. Aga siin olid kõik insenerid, suured spetsialistid ja nad otse joones põrutasid kõrval eluosakonda. Kõik arvestused olid täppis. Насчет побегов, да, в советское время этих побегов, попыток побегу было очень много. В эстонское время их было мало. В мое время 2 заключенных себя их заварили в металлический шкаф, они так смогли выйти из тюрьмы. Недолго они на свободе были, через пару дней их пьяных где-то в баре нашли. И в советское время один заключенный в рабочей зоне построил себе самолет. И он заключил с другими заключенными пари, что он перелетит через забор. Пари он выиграл. Он перелетел, не дальше, пари-то выиграл. И в мое время еще заключенные во 2-м жилом отряде копали подземный ход по ночам. И, ваш автобус так стоит, а перпендикулярно к автобусу стоят жилые блоки. Там несколько метров ты на воле. Здесь очень большие все специалисты были, инженеры, все расчеты были в точку, и они прямиком в соседний жилой блок. See oli ju see metallibuum ja varastati suur pikk jupp või jõukaablid vahelt ära. Ja pumbad jäid seisma ja inimene, kes siis vastutas pumpade töös, see oli kusagil ula peal. Praegu tahaks temaga kokku saada, kätt suruda, et aitäh mees, täna sinule on meil nüüd selline uhke-puhke koht olemas. Ja esmaspäeval siis, kui toodi lisapumbad, see avarii likvideeriti, enam ei jõutud mitte midagi ära teha. Karjääris on hästi palju allikaid, hästi ruttu tuli vesi peale ja vähem kui nädala ajaga tekkis siia järv. Kõik need angaarid, hooned, buldooserid, traktorid, ekskavaatorid, kõik jäid vee alla. В 91 году в какие-то выходные была авария, электричество пропало. Тогда же вот этот, как говорится, бум металла был, везде крали все, что железное, и также украли большой кусок этого электричества толстого кабеля. И все насосы остановились. А тогда карьер еще работал? Да. Карьер еще работал, а тут добывали еще, да? И человек, который должен был отвечать за работу насоса, он где-то на пьянке был. Сейчас хочется с ним встретиться, даже обнять, сказать спасибо. Благодаря у нас теперь такое место есть, где отдохнуть.
В понедельник, когда привезли дополнительные насосы, эту аварию ликвидировали, но уже ничего никакие насосы уже ничего не успели, не смогли сделать, потому что очень много этих аликос, родников, родники, источники эти в карьере. И так быстро прибывала вода, что меньше чем за неделю у нас здесь озеро появилось. Все эти ангары, здания, бульдозеры, тракторы, экскаваторы, все под водой оказалось. Так Не что, посадили того человека? вот не знаю. Ущерб такой. Ну и что потом делать? Он туда на вторую часть. Да, естественно, тюрьма продолжила работать, просто сам карьер и это гору Тувки, почему-то ее называют Тувка. Это производственные отходы, это не материал какой-то. Это все отделили от тюрьмы. Уже не такая большая территория была для охраны. Что добывали в карьере? Бутовый камень. Да, делали щебенку. Вот сейчас увидите красивые кирпичики, сейчас пойдем. Siin oli karantiinihoone ja see ei ole kuidagi haigustega seotud, see tähendab, et siia toodi uued kinnipeetavad. Etapiauto peatus siin, kõik nad läksid sinna koridori peale ühekaupa koos oma isiklike asjadega. Seal koridori põrandal on sellised valged numbritega ruudud. Igas ruudus oli siis väike laud, tool ja istus siis vanglatöötaja, kes võttis selle uue kinnipeetava vastu. Otsis ta läbi, pani kirja tema isiklikud asjad, edasi sai siis laoruumist omale voodipesu ja läks siis karantiini kambrisse. Ja karantiinis kinnipeetav oli nädal aega. Sellele eesmärgil, et julgeolekutöötaja saaks temaga rääkida, vestelda, uurida, mis inimene ta on, mis pagasiga ta üldse siia vanglasse tuli. Kuna julgeolekutöötaja pidi õigesse eluosakonda määrama selle uue kinnipeetava. See tähendab seda, et elutsoonis need hooned jagunesid kaheks. Osa oli siis see vangla hierarhia kõige madalam aste, vanglakeeli, kukesalgad, alla lastutesalgad. Osa oli siis see kõrgem aste ehk autoriteedid. Ja ütleme, kui julgeolekutöötaja tegi oma tööd lohakalt ja kogemata selle alumise astme kinnipeetava määras kõrgemate sekka, siis parimal juhul võis seda kinnipeetavat oodata hea keretäis ja eluosakonnast välja viskamine. В карантине заключенные находились неделю с целью, чтобы отдел безопасности мог узнать, что он за человек, с каким багажом он вообще сюда в тюрьму пришел, с какими проблемами, так как отдел безопасности должен был назначить в правильный отдел, в отряд в жилой зоне этого заключенного. А в жилой зоне эти отряды делились как бы надвое. Часть была самая низшая ступень тюремной иерархии, по тюремной петушатники, отряды опущенных. А часть была высшая ступень иерархии, блатные, так сказать, воры в законе. И если отдел безопасности не очень качественно свою работу сделал и нечаянно, допустим, человека, который должен был пойти на низшую ступень, назначил на высшую, то в лучшем случае его ожидала хорошая трепка, избиение и просто выкидывали из отряда. Это в лучшем случае. А в основном это всегда все плачевно заканчивалось. Siit edasi oli töötsoon kunagi. Teda nimetati omal ajal Aarete saareks. Seal me ekskursioonidega ei käi, hästi suur territoorium, seal on enamus hooneid juba maha lammutatud ja enamus keelatud esemeid ja aineid tuli läbi töötsooni vanglasse sisse. Kinnipeetavate jaoks ei olnud absoluutselt mitte midagi võimatut, kui nemad midagi tahtsid, nemad võisid läbi töötsooni selle endale soetada, kui oli millega maksta ja maksavahendiks olid siis raha, valuuta, kuld, narkootikumid, suitsud. Vanasti oli veel Must India tee ka, sellest nad keetsid сärинat, чифири. Там рабочая зона, очень большая территория, там мы с экскурсиями не ходим, потому что там в основном уже тюремные здания все снесены. И рабочую зону когда-то называли островом сокровищ, потому что основное количество запрещенных предметов
веществ, все приходили через рабочую зону в тюрьму. И для заключенного не было ничего невозможного. Если он что-то захотел, он мог через рабочую зону себе заказать, если было чем платить. И платежным терминалом были деньги, ну и валюта, золото, наркотики, сигареты. И когда-то в советское время еще был черный индийский чай. Из него варили чефир. А работать они могли здесь где-то? Куда доставляла это все? Машины же приезжали с товаром, с материалом. Все было загружено. Даже могли в газовых баллонах запрещенные предметы прийти. Что, допустим, баллон с кислородом. Открываешь, шипит. Газ есть. А газа вот столько было. Перегородка построена. И ниже было все заполнено всем лучшим. Да. Этим занимался. Ну, сами заключенные. Они договаривались с волей, у них связи, то все, у кого деньги были. Ну, охранники. Постоянно были обыски, но народу очень мало работало. А территория была огромнейшая, что просто нереально было охранникам все это досконально, постоянно проверять. Потому что сегодня они здесь проверили, все чисто. А завтра пришли, проверили, а тут это пейдик, как это? Хрон. Да, вот хрон, ну где прятать сделано. В порожках, под кафелем. У них так мозг работал, что иногда просто удивляюсь, как? Подоконник, допустим, при стройке, ну, когда строили, подоконник установили, что она даже не шевелится. Где-то там гвоздики, иголочку вытащишь, она как ящик выдвигается, хоть сам залазь туда. Делали. А рабочая зона, они там что делали? То есть это как раз карьер копали? Или Нет, совсем? карьер за Дальше. зоной. Рабочая зона, там разные цеха еще были. Сейчас мы пройдем это здание, потом расскажу про производство чуть-чуть. Isegi gaasiballoonides võisid keelatud esemed ained vanglasse sisse tulla. Ütleme, hapnikuballoon, teed korgi lahti, susiseb, gaas on sees, aga gaasi võis nii palju olla, oli vahesein ehitatud ja allapoole oli kõik head ja paremad täis. Nii et ja rahvast oli, ütleme, töötajaid, neid valvureid oli väga vähe, kes pidevalt olid meil läbiotsimised. Aga nii väike kogus rahvast töötas, et lihtsalt ei jõudnud hallata kõike seda vanglat. Ja ütleme, täna kontrollisid ühe koha ära, kõik oli ilus puhas. Homme lähed kontrollima, sa leiad seal peidiku. Neil absoluutselt ööpäevaringselt elu kees kogu aeg midagi toimus. Rääkisin teile ajalugu, natukene kaasaegsemad asju siia huvitavad juurde. 8 aastat tagasi, kui ma hakkasin ekskursioone tegema, mul oli ka selline suur grupp nagu teie. Seisin siin ülemise trepiastme peal, rääkisin. Hakkan sisse minema, teen ukse lahti, mingi joodik magab mul seal põrandal, peaga vastu välisust. Mida sa teed, pähe ei astu ju. Panin ukse kinni, vabandasin külaliste ees, ütlesin, et sorry, et täna me sinna ei lähe, seal on hõivatud Tamzanita. Mehed olid uudishimulikud ja läksid vaatama, et mis seal siis toimub. Ja tuli välja, et ei maganudki. Oli hoopis 2-3 päeva vana laip. Мужчины были любопытные, когда я сказала, что мы туда не пойдем, пошли посмотреть, что ж там творится. И оказалось, что там не спал алкаш, а был труп 2-3 дня лежавший там. Бывший заключенный где-то нашел эту дырку и пришел сюда поностальгировать. Здесь и остался. Et endine kinnipeetav oli, kes siis leidis selle augu, selle prao, tuli siia nostalgitsema. Siia ta jäigi. Paljud mõtlesid, et see on lavastus, многие думали, что это представление такое, чтобы интересно было. Ну нет, lavastus ei võta korraks kätt värisema. От представления чуть-чуть рука не задрожит. Я уже сказала, что наша работа была как киндер-сюрприз, не знаю, что в течение дня придет. И это самое. Ну, когда я работала, мы ко всему были готовы. Труп, ну труп так труп. Все эти процедуры проходили положенные. И рабочий день шел, как обыкновенно, дальше.
А когда я уже от тюрьмы отошел, там годами уже не касался, то испугалась, и trupp такой. Kui me töötasime siin, siis me olime kõigeks valmis. Laip siis laip, et kõik need protseduurid läksid mööda ja tavapäraselt läks tööpäev edasi. Aga kui sa juba pikalt oled vangla elust eemal olnud, siis võttis käe värisema küll. Õhtul, kui tütrele helistasin, rääkisin, ta ütles, ema, vangla tervitas sind, võttis su vastu. Ma ütlesin, jumal tänatud, et mind mujal niimoodi ei tervitata. Я когда вечером дочке позвонила, рассказала, она говорит, мама, тебя тюрьма приняла назад, здоровала с тобой. Я говорю, господи, как хорошо, что в других местах со мной так не здоровается. Siin me läbime ainult esimese korruse, teisele me ei lähe, seal on ohtlik. Ja väljume hoone teiselt poolt. Teisel korrusel siin samamoodi kandsid karistust need kinnipeetavad, kes ei saanud teistega koos elutsoonis karistust kanda. Здесь мы пройдем только первый этаж, на второй мы не пойдем, там опасно. И выйдем с другого конца. И на втором этаже здесь также отбывали наказание те заключенные, у которых не хватало смелости отбывать наказание со всеми в жилой зоне. Вот здесь был стул, и здесь тюремный работник принимал нового заключенного. Новое. Здесь были камеры карантина. Ой. А скажите, пожалуйста, здесь и на первом, и на втором этаже окна начали менять. Здесь планируется какое-то строение? Никто не застрахован от этого. Это не значит, что я специально стала преступником, там кого-то убила или там украла, или что. А есть такие моменты, что непредвиденное. Говорят, не зарекайся от тюрьмы отсюда. Да. Привела привет, что, вот, допустим, бегу на остановку, какой-то алкаш на данный. Если образование у него было, его обязали пойти на работу. Работали абсолютно все. У нас очень большое производство было. Даже эти товарные поезда заходили у нас в тюрьму. Был цех, который изготавливал какие-то военные прицепы на машины. И вот их поездами на Урал вывозили, в Сибирь.
Ну, из Эстонии, если они понадобились, отправляли фуры и привозили. Ну, зачем прямо идти, если вокруг можно? Был цех гальваники. У нас очень большой цех, знаменитый. Был обмотки моторов, электромоторов. Делали эти бидоны под молоко, эти ведра. Деревообрабатывающие, металлообрабатывающие какие-то цеха были. Очень большое производство. Kunagi Vene ajal oli üks range seadus, kui isik sattus vanglasse ja tal puudus haridus, ta kohustati minema kooli, et ta omandaks hariduse. Kui haridus oli, ta kohustati minema tööle. Meil oli väga suur tootmine siin, meil isegi kaubarongid käisid siin sees. Ja meil oli üks tseh, mis valmistas ka sõjalise eesmärgiga mingeid järelkärusid autodele, siis need rongidega läksid Siberisse, Uraali. Meil oli galvaanikatseh, siis oli puidu, metallitööstus mingi. Meil oli hästi kuulus tseh, elektrimootorite mähkimise tseh. Et toodi isegi suured rongidega isegi tulid mingid suured mootorid sisse. Tänapäeval on kergem uus mootor osta. Täna vist ei mähitagi enam. Aga Eesti aegu kõik need seadused muutusid leebemaks. Kedagi enam kohustada ei saanud. Tahad tööle minna, tubli poiss. Ei taha tööle minna, siis ole eluosakonnas. Võta päikest, tegele spordiga, loe raamatuid. Но в эстонское время все эти законы изменились, стали более мягкими. Никого уже принудить, заставить нельзя. Захотел на работу, молодец. Не хочешь, ну, отсиживай свой срок в отряде. Загорай, занимайся спортом. Так тяжело им здесь жилось. Работа оплачивалась, да. Это все им поступало на счет. Да. Скажите еще, пожалуйста, я где-то прочитала, что сейчас этой территорией не Эстония уже владеет, Латвия, да? Нет, Давайте почему? Коралдай, нет? Это просто работает здесь человек с Риги. Он несколько лет, он работал в Риге спасателем, и на летний период он приезжал сюда, работал гидом тоже. Он на английском, на Рига это Литва или Латвия, я не соображаю. На своем языке, на английском, на русском проводил экскурсии. Так все ему здесь понравилось, и они сейчас с женой сюда переехали, и он сейчас занимается всем этим. А хозяин эстонец, директор этой большой фирмы КБ Ауто. Ему и эта территория вся с карьером. Это частная территория, получается? Частная, да. Как давно она частная? Ой, ну я тут уже телепаюсь лет 8, а она уже больше. Нет, целый год, здесь не было никакого хозяина. Вот здесь и мародерствовали люди, тут выносили все, что можно. Terve aasta, kui vangla kinni läks, ei olnud siin peremeest, sellepärast siin viidi välja kõik, mis riigi andis. Потом уже купили. Это где-то с 2014-2015 года. То есть в этом году открыли уже как музейный комплекс? Ой, нет, я уже 8 лет делаю экскурсии. Уже давно. А почему в последние года сделали вот как раз платный вход именно на территорию? Все годы были Не платные. всегда. 3 года назад не было еще, 4 не было и так далее. Это вам удалось пройти бесплатно. Почему? Нет, мы проходили через основной вход, все было в порядке. Ну это просто удача. Все так. Это повезло. Много раз тут были, вообще никогда не было. Охранник спал. Охранник тогда был здесь, в здании, не там. Окей. А так вот и я знаю, что все уже платно было. Уже я, лет 8, и карьер уже закрыт был. В это время уже карьер тоже. Kõik eluosakonnad eest olid lokaalaiaga, võrestikuga varustatud, et oma eluosakonna piires kinnipeetav ilma saatjata väljuda ei tohtinud. Siin oli kunagi salk, eluosakond. Ja kõik kinnipeetavad, kes tahtsid tööle minna, pidid otsejoones elutsoonist siia üle kolima. Et elutsoonist tööl käia ei tohtinud. Все отряды были спереди вот такой локальной зоной, решеткой закрыты, что со своей территории заключенный без сопровождения выйти не имел права. И здесь был 10-й блок рабочий, и все заключенные, которые хотели пойти на работу,
из жилой зоны должны были сразу переехать сюда. Из жилой зоны нельзя было на работу идти. Чтобы избежать попадания в жилую зону, kuhu siis omaksed, lähedased, sõbrad kandsid rahasummasid. Sealt võeti siis vastav protsent maha hagikatteks, alimendid, mis iganes. Ja ülejäänud summa eest sai siis kinnipeetava kaupluses ostelda. Ja kaupluses ei olnud müügil suhkrut, mahla oli ainult tomatimahl. Ja karamellikommeneid, klaasist lutsukomme, kuna sellest kõigest sai teha alkoholi. Retsept number 2. Ja kohe tuleb number 3 ka. Ei olnud müügil sellise nagu hambapasta tuubi sees saapaviksi. Ну, как я уже сказала, не продавался сахар, сок, был только томатный сок и карамельки эти сосучки. Из всего можно было сделать спиртное, брагу. Вот это второй рецепт. Сейчас будет третий. Как в зубной пасте, вот в тубике, вот это вакса для обуви. See sisaldas piiritust. Pigistati see saapaviks leivatüki peale välja. Seisis natukene aega, leib tõmbas kõik selle piirituse endasse. Siis kraabiti see saapaviks sealt leiva pealt ära. Leib söödi ära, oli jälle hea olla. Выдавливали вот эту ваксу на хлеб. Хлеб вытягивал весь спирт в себя. Эту ваксу снимали с хлебушка. Хлеб съедали опять шуба-дуба шалла. Хорошо нам. Eluosakondade kaupa graafiku alusel said nad külastada siis poodi. По отрядам по графику вот посещали. Все отряды были спереди закрыты локальной зоной, как я уже около 10-го показала. За углом каждого отряда раньше был их самодельный тренажерный зал, где они железкой таскали. Потом это все убрали, потому что решили, что заключенные посильнее подают, чем охранники. Loen, nagu ma juba rääkisin, kõik eluosakonnad ees olid lokaalad. Как общежитие, как сказали. Мы студентами так жили.
В основном жаргон тюремный был и на эстонском языке, на русском, что плотной, но что я когда уже экскурсию на эстонском языке делаю, я перевожу как бы вот смысл, что она уже не так звучит, ну, более сочно звучит на русском, конечно. А сейчас мы идем с вами в сердце тюрьмы. Чтобы хоть теплый воздух шел. Мы находимся с вами в сердце тюрьмы, мы oleme teiega vangla südames. Здесь была дежурная комната, находился дежурный тюрьмы, и у него были в подчинении люди, которые следили за порядком и в жилой зоне, и в рабочей, внутри тюрьмы. Внешняя охрана вооруженная была совершенно отдельная единица. Siin oli siis korrapidamisruumis vangla korrapidaja, et tema alluvuses oli siis üksus inimesi, kes jälgisid korda nii elutsoonis kui töötsoonis, vanglas seespool. Välisvalve relvastatud üksus oli hoopis eraldi. Aga mina tahan teile sellest kapist rääkida. Praegu on siin riiulid sees. Vanasti siin riiulid sees ei olnud, oli pink ja nimetati seda 30-ndaks. Хочу вам про этот шкаф рассказать. Сейчас тут полочки, а раньше здесь полочек не было, была скамейка. И назывался этот шкаф 30-ка. Это значит, если какой-то заключенный с каким-то нарушением попадался в дежурную смену, его брали за шкирку и закрывали здесь в шкафу. Потом узнавали, из какого отряда он, связывались и ждали, когда за ним придут. И 30-ка она называлась из-за того, что больше 30 минут нельзя было здесь заключенного держать. Но у нас в тюрьме работали только счастливые люди, никто за временем не следил. Сидели часами здесь, иногда всю ночь, иногда по 8-10 человек могло здесь находиться. Как кильки в банке, да. Ja 30-ndaks seda nimetati... Да. Ну, если побольше мужчин, тогда поменьше. Kui korrapidamisteenistusele mõni kinnipeetav jäi silma mingi rikkumisega, siis võeti kratist kinni, toodi siia kappi luku taga. Siis võeti ühendust eluosakonna töötajaga, oodati, millal talle järgi tullakse. Ja 30-ndaks nimetati seda sellepärast, et üle 30 minuti ei tohtinud siin kinnipeetavat sees hoida. Aga kes meil ikka siin seda kella nii väga jälgis, vahel istuti siin tunde, vahel öö läbi, vahel oma 8-10 inimest võis korraga siin olla, nagu kilud purgis. Aga euroseaduste tulekuga leiti, et see on väga ebainimlik ja siis ehitati selline humaanne pool. Edaspidi siis hoiti humaansuses sedasi kinnipeetajaid. С приходом европравил решили, что это очень нечеловечно. Тогда гуманную клетку такую построили. И потом в таком гуманизме находились заключенные. Снялись с советскими войсками, а в начале 90-х они же ушли из Эстонии. И быстро. И сразу негде было взять обученных тюремных работников. Брали с улицу. Любого. Предлагали хорошую зарплату, звали на работу. Алкаш, не алкаш, все подходили. Утром, если на работу пришел, хорошо. Если был слегка нетрезвый, ничего страшного, он за сутки протрезвеет. Можете сами представить, какая анархия здесь началась. В тюрьме очень много было криминальных группировок, и они между собой стали воевать, и почти ежедневно были трупы, убийства. Когда какой-то день проходил без трупа, то можно было уже как государственный праздник отмечать. С тех времен такой черный анекдот ходит, что если у охранника спросили, ну как у тебя эта смена прошла? Ой, эта смена такая спокойная была, только 3 трупа. Это уже рассказывает, насколько здесь критично все было. Но ближе уже к концу 90-х это все стало меняться, потому что очень много было изменений законов, очень много льгот появилось для заключенных, и они сами стали за порядком следить. Тогда это все стало меняться.
90ndate algus kujunes vanglate jaoks üheks raskemaks perioodiks. Vanasti vanglaid valvasid Vene sõjaväed. Aga 90ndate alguses läksid nad ju Eestist minema ja päris kiiresti ja kohe ei olnud asemele võtta väljaõpet saanud vanglatöötajaid. Võeti suvalisi tänavalt, joodid või mitte, kutsuti tööle, kõik sobisid. Et hommikul, kui tööle ilmus, oli tore, kui oli kergelt joogine, polnud ka probleemi, küll ööpäevaga ennast kaineks töötab. Ja selline kontingent siis mingi aeg siin töötas. Te võite ise ette kujutada, milline korralagedus siin tegelikult oli. Vanglas oli hästi palju kriminaalseid grupeeringuid, nad hakkasid omavahel sõdima. Igaüks ju tahtis selle võimukarika enda kätte haarata ja tapmisi oli pea igapäevaselt, et laip laiba otsa, et tollest ajast on üks selline musta huumoriga anekdoot liikumas, et kui valvuri käest küsiti, et kuidas sul see vahetus möödus. See vahetus oli nii hea ja rahulik, ainult 3 laipa, see juba näitab ära, kui keeruline see olukord siin kunagi oli. Aga 90ndate lõpupoole hakkas see kõik juba vaibuma, siis tuli hästi palju seaduse muudatusi, hästi palju tuli soodustusi kinnipeetavatele ja siis nad hakkasid ise seda korda hoidma, jälgima ja kõik muutus. Põhiline oli neil TEV, tingimisi enne tähtaegne vabanemine. Et kui suurem osa karistusajast oli juba ära oldud, käitumine oli hea, sai kirjutada kohtule avalduse, läks kohtust läbi, sai varem koju. Nende jaoks väga olulised olid pikaajalised kokkusaamised. Vanasti need seaduse järgi olid kord poole aasta jooksul, 1, 2 ja 3 ööpäevased. Siis omaksed tulid selliste moonakottidega, kõik oli head ja paremad täis ja väga palju oli keelatud esemeid ja aineid ka. Ja siis seda korda muudeti, tehti 1 ööpäevaseks, külaline võis vanglakaupluses endal mingi suupiste osta, aga kinnipeetavale toodi termosega toit siis sööklast. Ja siis tuli soodustus, et kinnipeetav sai kirjutada avalduse, et palun võimaldada mulle lisapikaajaline kokkusaamine, kui kirjutati alla, mõned käisid iga kuu, poole aasta asemel. Lühiajalised kokkusaamised, need olid seadusega ette nähtud kord kuus, 2 tundi, kas laupäeval või pühapäeval. Ja samamoodi sai kirjutada lisalühiajalise avalduse, kirjutati alla, sai teist korda veel kuu jooksul ära käia. Ja vanasti käisid nad veel puhkusel. See sõltus muidugi paragrahvist ära oldud ajas, aga neil oli õigus aasta jooksul nädal aega viibida kodus. Для них очень важны были свидания. Пойдемте в это помещение туда. Все влезем, чтобы показать. Куда идем? Туда? Да, пойдем.